10 minut po godzinie 8, a w studiu jest nasz gość Marek Stępa, wiceprezydent Gdyni do spraw rozwoju. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Naszym tematem jest próba odciążenia estakady Kwiatkowskiego w Gdyni. Jest to pomysł, jest to inwestycja, która czeka Gdynię, to znaczy odciążenie estakady właśnie. W jaki sposób, którędy kierowcy będą mogli lepiej przejeżdżać? Estakada, kiedy funkcjonuje w sposób normalny, spełnia swoje zadanie, natomiast musimy pamiętać, że znaczna część estakady była budowana jeszcze w latach 70. i niestety wymaga remontów. Co to oznacza? Mieszkańcy północnych dzielnic Gdyni doskonale wiedzą. Oznacza to ruch po zawężonej jezdni jednym pasem. To koszmarnie wydłuża korki i trzeba oczywiście szukać alternatyw. Alternatywą taką może być ulica Pucka, ale po wykonaniu istotnych zadań inwestycyjnych, czyli dwóch wiaduktów. Mówimy o wiadukcie kolejowym, to w języku technicznym, a w języku popularnym o tunelu drogowym pod torami kolejowymi, tam gdzie przecina się ulica Pucka z torami prowadzącymi w stronę Słupska, Wejherowa, czyli między ulicą Hutniczą a ulicą Chylońską. Natomiast na odcinku między Hutniczą a Pułkownika Dąbka ulica Pucka przecina tory stacji towarowej Gdynia Port i tam należy wybudować wiadukt drogowy. Odnośnie obydwu tych inwestycji jesteśmy już wstępnie dogadani z PKP PLK i w ramach realizowanych przez PLK projektów wspomaganych ze środków europejskich mamy zamiar te dwa niezwykle ważne wiadukty wykonać. Czyli tak na chłopski rozum mówiąc, pod jednymi torami, to znaczy jedne tory przejedziemy pod, a drugie nad. Tak jest. Tak jest, dokładnie. I jeżeli chodzi o terminy, czy już wiemy, kiedy kierowcy będą mogli korzystać z tego udogodnienia? Budowa wiaduktu drogowego nad torami stacyjnymi stacji Gdynia Port jest realizowana w ramach projektu, który ma być zakończony do roku 2021. To są terminy, które wynikają z umów zawartych przez PLK i musimy się w ten termin wpasować. Nie będzie to wcale łatwe, choć może wydawać się, że to jeszcze tyle lat. Trzeba przygotować inwestycje od strony technicznej, trzeba ją później wykonać, pamiętając o tym, że cały czas będzie odbywał się ruch kolejowy i to ruch kolejowy wzmagający się, bo rosną przeładunki w porcie gdyńskim. No również trzeba będzie zapewnić ciągłość ruchu na ulicy Puckiej poprzez odpowiednio wykonane objazdy. Także pomimo tego, że perspektywa wydaje się odległa, to oznacza, że cały ten okres będzie musiał być mocno przepracowany. Więc to wszystko jest przed nami. Jeżeli chodzi o budowę wiaduktów drogowego i kolejowego, tutaj przypominamy, chodzi o ulicę Pucką, co właśnie ma odciążyć estakadę, która, jak tutaj nasz gość mówi, często przechodzi remonty ze względu na czas swojego powstania. Natomiast teraz jeszcze troszeczkę zmieniając temat, przejdźmy do kolejnej rzeczy związanej z rozwojem, która jest pewną przyszłością, to znaczy samochody elektroniczne i elektryczne. Tak, elektryczne. Tutaj też czy Gdynia ma jakiś pomysł na to, w jaki sposób je, mówiąc jeszcze współczesnym językiem, tankować, chociaż to oczywiście nie jest takie tankowanie, jak to rozumiemy. Tak, oczywiście wydaje się, że samochody elektryczne to nieunikniona przyszłość z różnych powodów, ale między innymi z powodu narastającego w miastach smogu. Gdynia oczywiście jest tutaj pod tym względem w znacznie lepszej sytuacji niż miasta na południu Polski. Nasze sąsiedztwo, ale także wcześniej podjęte różne starania powodują, że u nas dni, w których przekroczone są normy zanieczyszczenia powietrza, są ewenementem. W zeszłym roku były raptem 3 takie dni. W ciągu całego roku w Krakowie dla porównania 150 parę dni, ale to nie zwalnia nas z myślenia o tym, co się stanie, jeżeli
znacząco jeszcze zwiększyłby się ruch kołowy, a nie zmniejszyłaby się emisja tak zwana niska z prywatnych palenisk. Oczywiście w tym zakresie podejmujemy pewne działania, namawiamy mieszkańców, dofinansowujemy ich przedsięwzięcia w zakresie wymiany kotłów nieekologicznych na te, które dają mniejszą emisję, ale również musimy myśleć o zmniejszaniu emisji z motoryzacji indywidualnej i tutaj najbardziej radykalnym, największą różnicę przynoszącym krokiem jest zamiana samochodów, wszystko jedno, czy to spalinowych, diesli, czy benzynowych, czy nawet gazowych, na samochody elektryczne, bezemisyjne w miejscu użytkowania. Trzeba je zasilać energią elektryczną, czyli tak jak pan to nazwał, tankować popularnie i oczywiście sieć takich miejsc, w których będzie to w cudzysłowie tankowanie możliwe, musi zostać stworzona. Oczywiście już są w tej chwili takie miejsca w Gdyni, nieliczne na razie, ma ich być znacznie więcej, ale przypomnijmy, że taki samochód można zatankować, już używając tego uproszczonego sformułowania, czyli naładować, podłączając do zwykłego gniazdka, które każdy z nas ma w domu czy w garażu. No, nie każdy ma garaż, tak? Tu już zaczyna być problem, a poza tym problemem jest to, że takie ładowanie to jest ładowanie, które wymaga wielogodzinnego unieruchomienia pojazdu, natomiast rozmawiamy o tak zwanych stacjach szybkiego ładowania i te dopiero rzeczywiście utworzenie większej sieci takich jest dopiero przed nami. Jesteśmy jeszcze przed etapem projektowym, nie potrafię dzisiaj powiedzieć, w których to punktach miasta miałoby się zdarzyć, ale mogę powiedzieć, że znacznym ułatwieniem jest dla nas na przykład fakt pokrycia dość dużej części miasta trakcją trolejbusową, która będzie tutaj dużym ułatwieniem, czy może być dużym ułatwieniem w tworzeniu sieci takich stacji. One mogą być oczywiście również potrzebne w miejscach, gdzie trolejbusy nie docierają, tam również będą tworzone. W jakich miejscach to jeszcze za chwilę dopiero będziemy mogli odpowiedzieć. To jest oczywiście kwestia przyszłości. Rozmawiamy tutaj o planach rozwoju Gdyni z Markiem Stępą, wiceprezydentem do spraw rozwoju miasta Gdyni. Dziękujemy bardzo i powodzenia. Dziękuję również.